Ia somoiona nisogipa sakantiko dingtangmancha rimchaksoa. Angni biming niksan man·gen Boys TV-ni. Ia wa·sindokni bimingko See Doke Jakkalbionga. Anga ku·pa katta man·jaoba, ain kiriko aigipa ong·jaoba, ku·kujina changjaoba, rangkutokna sapjaoba, minghamgni A·chik kattarangko weke dame ruiatna. Hai na·ching da·alde mikka wachi jakrao wak kika matchu imboanigimin knae ra·angna. Nisogipa sakantiko anga gital manderang ong·ode nongko mol·molaniko on·atenga. Niksan man·gen Boys TV ingipako, gitchakko gisimetoha, gante kosakni rangatongaha, niani mo somoi watata, inobik nongna sokangarino. Na·ching nianiko joljol niana, niani kan·dikbina, nianiko bon·e nirimbo. Da·o dakemingna, balwa bachi gatbao, mikka wachi jakra ong·bao, bilsikari a·bachengo matchu ra·a ra·ja, imboakon imboa dakode, wak kagiparangan kikemingna, hikikemingna, kattiatbeode, wai balwa raknua, mikka balwa ta·rakna inemingna, ia wakrang matchurangde a·aisuana. Ia wak ambengchade matchukoba ma·suminga. Ma·surangde andakako a·aisueha. Imboakon imbo dakonga, angko watbo watbo inonga, biap namao donbo donbo inonga. Wakrang aganonga, angko watbo watbo, biap namaona donatbo donatbo inenonga. Mikka balwako wak ia ma·surangde a·aisua. Andakmiting wak kik jokode, matchu imbo jokode, aibojok, nang·na simsaksuna tarisunanga, mikka jakra waode, wachi balwa bachi gatbaode, iarangni chingode, wakrang ma·surangha aisua, inaha nang·ko mikrakatsunga, iarangko A·chikrang nike ni aia. Mandena skang, ma·surang wakrangan mikka balwakode aisua. Nigimin, indakgiparangko nie nike, A·chikrang chinko aia, iarang A·chikni gun, iarang aiani kam. Nisogipa sakantiko mitelbea, nonga sakantinan salam. Bye bye.